Doqsanıncı seneleri milliy tasilniñ ğayrıdan yaratıluv ceryanı başlağanda, Eski Qırımdaki milliy mektepte 17 talebe tasil ala edi. Şimdi ise talebelerniñ sayısı dört yuzğa qadar östi. Ocalar öz işiniñ tecribeli mütehassısları. Olar talebelerine balalıq çağından Vatanımızğa, tilimizge sevgi aşlap, aqiqiy qırımtatar evlâtlarını terbiyeleyler. Talebeler de derslerge büyük ğayret ile qatnaylar. Men on yıl devamında bu mektepte oquyım ve pek memnunım. Qırımtatar milliy mektebinde oquğanım içün pek ğururlanam. Biz bu mektepte ep beraber oquymız, yaşaymız, bayramlarda iştirak etemiz, halqara halqara ana tili marafonlar keçiremiz. Bu mektep bu seviyege keldi ve biz bundan faydalanamız. Endi ise bu mektepni eñ güzel bir şekilde temsil etmege tırışamız. Mektep talebeleri ve ocaları çeşit konkurslarda iştirak etip, yüksek muvafaqiyetlerge nail olalar. Şunı da qayd etmek kerek ki, mektepte adet üzre er afta belli şair ve yazıcılarımıznıñ icadınen tanış etken satırlar taqdim etile. Ana tili müiti tek derslerde degil de, teneffüslerde de duyula. Ana tilimizge, erbaplarımızğa ve qaramanlarımızğa bağışlanğan çoq merasimler, tedbirler ve yarışlar keçe, men olarda büyük isteknen iştirak etem. Bizim qırımtatar tilimiz ilerilemesini men pek isteyim, çünki bu bizim ana tilimiz. Milliy menligimizni taşığan mektepte derslerniñ episi, elbette, ana tilimizde keçirile. Talebeler oquv yurtnı ekinci ev dep sayalar. Bu qırımtatar milliy mektebinde oquğanğa çoq sevinem, çünki aynı bu mektepte bizim halqımıznıñ kelecegini ve alını bizge daima ögreteler ve bildireler. Şimdi, yazıq ki, qırımtatar tili dersleri azlaştı, amma buna baqmadan qırımtatar edebiyatı bu menim eñ sevimli derslerimden biri. Qırımtatar til ve edebiyatınıñ ocasınıñ fikirine köre, mektepniñ divarları, ocaları ve mında yañğırağan ana tili er bir insannı oquvğa ve bilgi aluvğa ruhlandıra. Meni de bilgi aluvğa bu mektep ruhlandırdı. Onıñ içün men aliy oquv yurtunı bitirip, öz mektebime, tuvğan yerime, tuvğan divarlarıma qaytıp keldim. Mektebimizde Gönce gazetası çıqa. Gazetamızda on beş talebe iştirak ete. Bu bizde ayrı bir tögerek. Tögerekniñ adı Genç jurnalistler. Seyircilerimizge ise bugün men ana tilimizde laf etip, ana tilimizni saqlap, ana tilimiz er yerde yañğırasın dep tiler edim. Çünki ana tilimiz, bu bizim baylığımız, bu bizim ğururımız ve biz onı saqlamasaq, onı başqa iç bir kimse saqlap olamaz. Oca ve talebeler kül olıp solurmız, coyulsa tilimiz. Dünyada, tarihta iç qalmaz izimiz, dep yazğan yazıcı Pevat Zetiniñ sözlerini aqılında tutıp, mektepte milliy müitini saqlap, ilerilemege daima tırışalar.